Dlatego, żeby po to, aby wytłumaczyć te słowa, trzeba tak naprawdę wziąć wszystko od zera. Si vous voulez expliquer aujourd'hui la transsubstantiation, il faut d'abord expliquer ce que c'est que la substance et faire de la philosophie avant de faire de la théologie. Jeżeli chcemy solidnie wytłumaczyć, co to jest transsubstancja, wówczas trzeba wytłumaczyć, co to jest substancja, a więc trzeba zacząć od konkretnej, zdrowej filozofii, zanim będziemy mówili o teologii w ogóle. Donc c'est une guérison de l'intelligence qui passe vraiment par un retour à la bonne philosophie. A więc musimy tak naprawdę skupić się na uzdrowieniu umysłów poprzez powrót do zdrowej filozofii. Donc c'est le dicton, il ne faut pas mettre la charrue avant les bœufs, il faut faire les choses dans l'ordre. A więc trzeba rzeczy czynić po kolei, a więc nie wóz przed końmi, tylko odwrotnie, jak mawia powiedzenie. Donc c'est vrai, il faut être très patient pour l'homme moderne, mais patient, ça veut dire pas naïf. A więc zapamiętajmy z tego, trzeba być bardzo cierpliwym w stosunku do współczesnego człowieka, ale cierpliwość nie ma oznaczać naiwności z naszej strony. Jest to kapłanem diecezji kanadyjskiej. Chciałbym potwierdzić słowa księdza. Je voulais confirmer vos paroles. Otóż mamy Akademię Matki Bożej Stolicy Mądrości. Nous avons une institution, l'Académie de Notre-Dame, siège de la sagesse, Do której przychodzą studenci od samego początku, którzy nawet nie mieli katechezy w szkole. auxquels viennent des étudiants qui n'ont même pas eu de catéchisme à l'école. Natomiast cały pierwszy rok jest to przede wszystkim wykład sumy z świętego Tomasza. Mais première année, donc, ce qu'on leur fait, on leur parle de la somme de Saint Thomas d'Aquin, Scientologie. I podanie w bardzo prosty sposób, ale z drugiej strony zachowując tradycyjne pojęcia. On le fait d'une manière simple, mais en conservant des concepts traditionnels. Młodzi ludzie, którzy przechodzą przez pierwszy rok, ja wykładałem na przykład na trzecim roku, znają wszystkie pojęcia bardzo dobrze, bez żadnego przygotowania wcześniejszego, a suma pozwoliła im na to, aby zrozumieć najbardziej podstawowe rzeczy, ale nawet o wiele więcej niż można się spodziewać. Alors, ce qu'on voit, c'est que les gens qui n'avaient aucune base, qui passent la première année, moi j'ai eu affaire à des cours aux étudiants de troisième année, on se rend compte que du coup ils n'ont plus de problème d'apprentissage de ce qu'on veut leur donner ultérieurement. En plus, ils ont assimilé non seulement le vocabulaire, mais bien plus que l'on pouvait croire avec ces cours dans la théologique sur la somme. Także chciałbym to potwierdzić, że to jest możliwe w pełni. Alors, je voulais simplement confirmer que ce que vous dites, c'est tout à fait possible, appliquer cette guérison patiente. Je le remercie beaucoup parce que son expérience, dans le bon sens du terme, prouve qu'il ne faut pas désespérer de l'intelligence humaine parce qu'elle est faite par Dieu pour retourner à Dieu selon l'ordre voulu par Dieu. Il suffit de suivre la recette. Bardzo księdzu dziękuję za tą wypowiedź i za to doświadczenie w dobrym znaczeniu, bo mówiliśmy dzisiaj wiele o doświadczeniach, dlatego że to jeszcze raz wskazuje na to, iż intelekt, który jest stworzony przez Pana Boga i dla Pana Boga wrócić do rzeczy Bożych, jest w stanie rzeczywiście dokonać takiej przemiany i zachować te właśnie swoje właściwości, bo został stworzony przez Pana Boga, dla poznania Pana Boga. Proszę księdza, proszę, tak? Wiele ludzi przychodzi do mnie często i mówią o tym, o naszym papieżu, że wprost jest, czasami nawet wypowiadają się, że musi być antychrystem, ponieważ mówi takie rzeczy, robi takie rzeczy, które ludzie sobie nawet nie potrafili wyobrazić do tej pory. Wtedy staram się ich uspokoić, tłumacząc im, że takie tłumaczenie jest za proste. Staram się im wtedy wytłumaczyć, że problem leży w tym, że najprawdopodobniej, oczywiście nie mam wglądu w jego duszę, ale że najprawdopodobniej problem leży w fałszywej filozofii i później
w efekcie fałszywej teologii, której się nauczył. J'essaie de leur expliquer, bon, bien entendu, on n'a pas un aperçu de son âme, mais que très probablement le problème repose dans sa philosophie et la théologie qui est imprimée ultérieurement. I że nie możemy go oceniać w perspektywie albo używając naszych pojęć tego, jak my rozumiemy rzeczywistość. Alors, du coup, qu'on ne peut pas non plus le juger selon les critères de notre appréciation de la réalité. Ksiądz wspomniał o tym rozróżnieniu, czy nawet sprzeczności dwóch filozofii, dwóch rodzajów filozofii, filozofii bytu i filozofii ruchu. Vous avez mentionné, vous, ces deux philosophies, vous avez distingué entre la philosophie de l'être et la philosophie du mouvement. Pod pojęciem filozofii ruchu, znaczy jest bardzo ogólnym pojęciem i w tej dziedzinie, tak jakby w tej rodzaju tej filozofii mieści się bardzo dużo przede wszystkim tych nowoczesnych, nowożytnych, błędnych filozofii. Ce concept de mouvement est très large et il contient effectivement beaucoup de philosophies fausses contemporaines. I biskup Tissier de Malarien, oczywiście nie miałem możliwości samą czytać tej książki, ale słyszałem wiele dobrych recenzji na jej temat, mianowicie to książki na temat teologii papieża Benedykta XVI. Monseigneur Tissier, pour sa part, a écrit ce livre que je n'ai pas eu l'occasion de lire, mais que j'ai entendu beaucoup de bien. C'était le livre sur la théologie de Benoît XVI. Wykazał on tam, przynajmniej w jednym miejscu, jak ewidentny był wpływ filozofii chociażby Hegla przede wszystkim na myślenie i teologię papieża. Pointé entre autres l'influence de Hegel sur la pensée du pape. Teza, antyteza i później budowanie syntezy i oczywiście to jest wszystko w ramach tej filozofii ruchu też. La thèse et l'antithèse, la synthèse qui en résulte, tout cela dans le cadre de cette philosophie du mouvement. Chciałem moje pytanie teraz po tym długim wstępie. Czy zna ksiądz, ksiądz może zna innych księży, którzy robili taką pracę, podobną pracę na temat teologii czy filozofii dzisiejszego papieża Franciszka? I konkretnie moje pytanie, czy tutaj nie ma wpływu największego filozofii egzystencjalizmu? Alors, ma question, donc, du coup, est-ce que vous connaissez ou des confrères qui ont travaillé sur les origines de la théologie du pape François, et est-ce que précisément il n'y aurait pas une très grande influence de la philosophie, à votre avis, existentialiste sur ce qu'il prêche? Non, c'est des études qu'il faudrait faire. To są badania, które wydaje mi się, że powinno się przede wszystkim przeprowadzić. To pytanie księdza, to znaczy, że to nie jest temat, który został opracowany. Je pense que la chose essentielle, c'est que ces papes, le pape François, même avant lui Benoît XVI, Jean-Paul II, ce sont les hommes d'une génération. Ce qui est important, chacun a sa pensée. Peut-être que François n'est pas un penseur spéculatif comme ses prédécesseurs, c'est plutôt un homme pratique, mais ils sont les résultats, les fruits d'une génération, d'une influence. Ale to, co mi się wydaje tutaj bardzo istotne, to to, że zarówno Jan Paweł II, Benedykt XVI czy papież Franciszek są osobami pewnego pokolenia i myśli pewnego pokolenia. Sam Franciszek nie wydaje się kimś umysłem bardzo spekulatywnym, to jest przede wszystkim ktoś, kto jest bardzo praktyczny. Natomiast pamiętajmy o tym, że jest dzieckiem pewnego pokolenia. C'est-à-dire, Aristote explique quelque part que on ne fait pas de révolution de manière brusque du jour au lendemain. Arystoteles tłumaczy w pewnym miejscu, że nie robi się rewolucji z dnia na dzień. To nie jest coś gwałtownego. Les vrais changements en politique durables et profonds, ce sont des changements qui se font petit à petit par l'éducation des générations futures. W polityce prawdziwe zmiany, istotne zmiany, które są trwałe i głębokie, to są zmiany, które robią się na długą metę. To są rzeczy, które robią się powoli, krok po kroku. On fait prendre petit à petit de nouvelles façons de penser et de vivre, et c'est ce que nous voyons aujourd'hui actuellement avec l'homosexualité. Krok po kroku daje się między innymi dzieciom nowe wychowanie, nowe zachowanie itd. I to są właśnie między innymi straszne rzeczy, które widzimy dzisiaj w kwestiach homoseksualizmu. Alors pour répondre à votre question, il me semble, sous réserve, j'ai pas étudié, mais quand on arrive au pape François, le changement est fait.
C'est-à-dire que ce n'est plus la peine d'avoir un pape qui a une pensée, qui a une philosophie. Il baigne dans une génération où la philosophie a acquis droit de cité déjà. A więc osobiście wydaje mi się, że kiedy dochodzimy już do papieża Franciszka, tak naprawdę nie ma już potrzeby papieża myśliciela, bo te wszystkie zmiany one zostały wdrożone. To już jest kwestia faktów. Ta nowa filozofia, ona zyskała swoje prawa w społeczeństwach i tak naprawdę mamy już papieża praktyka, który został wychowany w tych faktach, wobec tych faktów. Il a sûrement une pensée personnelle qu'il faudrait étudier, découvrir. Owszem, ma on osobistą myśl, którą należałoby skwalifikować, przeanalizować i powiedzieć, jaka jest to myśl, jego osobista myśl. Mais c'est quelqu'un qui vit dans un contexte qui est déjà celui d'une philosophie moderne établie. Natomiast jest to ktoś, kto już żyje w świecie, gdzie okoliczności są takie, że filozofia współczesna nie tylko zaistniała, ale ma swoje prawo bytu w społeczeństwach. Pour donner l'exemple, le Moyen-Âge a préparé saint Thomas. Il y a eu tout un contexte de civilisation qui a donné saint Thomas, et après saint Thomas, tout le monde était thomiste. Dając przykład, średniowiecze przygotowało coś takiego kogoś jak święty Tomasz z Akwinu, iż mógł zaistnieć taka osoba jak święty Tomasz z Akwinu, i który później dał Kościołowi tomizm i fakt, że ludzie byli przysiągnięci tomizmem. Alors il y a eu Vatican II. Vatican II a donné Jean-Paul II, Benoît XVI, et après eux, tout le monde, et Vatican II, tout le monde a la pensée moderne. A tutaj podobnie mieliśmy Sobór Watykański II, który dał nam Jana Pawła II, Benedykta XVI, a potem już są sami drudzy watykaniści, tak jak kiedyś byli tomiści. C'est ça qui est grave, c'est que l'habitude est prise. On n'a plus besoin de penseurs, c'est une question de climat désormais. To, co jest właśnie bardzo poważne, to jest przyzwyczajenie, które oni już mają, już nie potrzebują myślicieli, mają przyzwyczajenia. Et là, la révolution, elle est faite, elle est durable, elle est profonde. A to oznacza, że rewolucja jest nie tylko dokonana, ale że jest trwała i zakorzeniona. Tutaj było jedno pytanie, tak? Słuchając tego, można odnieść wrażenie, że w Kościele mamy teraz poważny problem. En écoutant cela, on a l'impression, on peut conclure qu'il y a aujourd'hui un très grave problème dans l'Église. I w jaki sposób do tego odnieść słowa z Ewangelii, że bramy piekielnego nie przemogą? Alors comment interpréter du coup les paroles de l'Évangile et les portes de l'enfer ne prévaudront pas contre elles? C'est une grave question. To jest bardzo poważne pytanie. Et c'est la question. I to jest pytanie, to jest podstawowe pytanie. Je crois qu'il y a quand même une distinction à faire, deux distinctions à faire, deux distinctions. Wydaje mi się, iż należy dokonać tutaj dwóch rozróżnień. La première distinction, il faut distinguer entre l'Église et le pape. Po pierwsze, należy rozróżnić między papieżem a Kościołem. Et l'autre distinction, il faut distinguer entre le pape et le Christ. A drugie rozróżnić, zobaczyć różnicę między papieżem a Chrystusem. Vous dites les portes de l'enfer ne prévaudront pas contre quoi? C'est mon Église. Co słyszymy? Bramy piekielne go nie przemogą. Go, czyli mojego Kościoła. C'est le Christ qui est le chef de l'Église et le pape est son vicaire. To jest Chrystus, który mówi, a którego papież jest jedynie wikariuszem. Et le Christ tient son vicaire dans sa main. A papież trzyma swego wikariusza w swojej ręce. Donc le moyen de ne pas perdre l'espérance, c'est de garder la foi sur ce point très précis. I to jest jeden z powodów, który pozwala nam zachować nadzieję, to jest właśnie wiara w ten konkretny punkt, iż papież jest w rękach Chrystusowych i wszystko jest możliwe. C'est une épreuve très grave, mais n'oublions pas que le premier pape qui a renié le Christ, c'est Saint Pierre. To jest bardzo poważne doświadczenie, które żyjemy. Ale pamiętajmy, że pierwszym papieżem, który wyparł się o Chrystusa, był już święty Piotr. Et ça n'a pas empêché l'Église de démarrer. A to bynajmniej nie przeszkodziło temu, iż Kościół wziął swój początek. Et donc François n'empêchera pas l'Église de bien finir, espérons-le. A więc Franciszek nie przeszkodzi, miejmy nadzieję, temu, aby Kościół też dobrze się zakończył. Proszę księdza, jeszcze jedno pytanie. Chciałem tutaj
dodać komentarz do księdza. Otóż skończyłem seminarium, studiowałem wcześniej w Polsce, skończyłem seminarium w Kanadzie. Również byłem wykładowcą i ojcem duchownym seminarium w Montrealu w Kanadzie. I patrząc na to całe doświadczenie od strony i studenta, i strony profesora, to mogę powiedzieć, że pokolenie papieża Franciszka, z którym stykałem się na co dzień, to byli księża wykształceni właśnie tak jak ksiądz powiedział, w pewnym duchu. Bardzo często, to już w latach 60. było powolne odchodzenie od nauki świętego Tomasza, pomimo że nawet w prawie kanonicznym jest zapisane w obecnym, że święty Tomasz jest podstawą do wykładu i teologii i filozofii, to i tak zaprzestano tego nauki. Wejście właśnie w bardziej filozofię egzystencjalną czy fenomenologiczną, tą filozofię nowoczesną i nawet w przygotowaniu obecnym dzisiaj w Kanadzie czy w wielu miejscach na świecie jest tak, że studenci filozofii studiują przede wszystkim filozofiów nowoczesnych, nawet nie dotykając czegokolwiek, co było przed. I studiują, nawet potrafią studiować 3 lata. I nigdy nie znając innych filozofów. Stąd przygotowanie ich jest bardzo słabe, bardzo często. Natomiast przy zetknięciu, jak widzę, tak jest pewien ruch taki w Kościele, tego może nie widać w Polsce tak bardzo, ale w Kanadzie, w Stanach jest ruch wewnątrz Kościoła, ruch tradycyjny powrotu po pierwsze do nauki świętego Tomasza. I jest wielu ludzi, którzy gdy poznają pewne podstawy, to dla nich czymś pięknym wydaje się poznanie następnie Najświętszej Ofiary w rycie klasycznym, gdzie mamy w parafii przy Uniwersytecie mszę świętą od wielu lat w rycie klasycznym, a dodatkowo Novus Ordo nawet, za pozwoleniem biskupa mamy Ad Orientem. To tylko taki przykład pokazujący, że nawet jeżeli Pan Bóg dopuszcza jakieś błędne filozofie, nawet u papieża, to on potrafi też to naprawić, tak jak ksiądz powiedział wcześniej. Je pense que c'est juste. La chose intéressante, c'est que le néo-modernisme est nouveau parce qu'il y a un changement de philosophie, c'est-à-dire on est passé à la philosophie de Kant, à la philosophie existentialisme comme support. C'est toujours la philosophie moderne, donc c'est toujours du modernisme, mais c'est simplement une variante. Tak, a ja chciałbym tutaj dorzucić przy okazji, że mamy do czynienia teraz z neomodernizmem, dlatego że przeszło się z filozofii Kanta, która była podstawą do modernizmu, do filozofii rzeczywiście egzystencjalizmu, ale nadal mamy do czynienia ale mamy ciągle do czynienia z czym? Z filozofią współczesną. A więc zmiana tak naprawdę jest przypadłościowa. Toujours une philosophie qui n'est pas thomiste, qui sert de support A więc niezależnie od tego, czy jest to kantyzm, czy egzystencjalizm, ciągle to jest filozofia, która nie jest filozofią tomistyczną, czyli zdrowy realizm, który służy za podstawę tłumaczenia prawdziwej teologii. Et donc le Saint-Esprit est thomiste, et donc il peut effectivement, dans l'Église, préserver, protéger et même faire ressusciter Saint Thomas. Zaś Duch Święty jest tomistą i w związku z tym może w Kościele nie tylko zachować tą zdrową naukę katolicką, ale również ją odnowić tymi różnymi ruchami, o których ksiądz wspomniał. Chciałem w takim razie podziękować Państwu jeszcze raz za przybycie, a przede wszystkim naszemu prelegentowi, który przyjechał dzisiaj do nas aż z Szwajcarii. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy księdzu i mamy nadzieję, że ten początek współpracy z Katolickim Instytutem Apologetycznym w Polsce
zapowiada dalsze możliwe wykłady w przyszłości. Serdeczny Bóg zapłać.